Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, diminta saudara-saudara berhenti daripada berkata-kata ketika khatib sedang berkhutbah. Kerana menurut tujuan hadis Rasulullah SAW yang telah diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwasanya Rasulullah SAW telah bersabda, maksudnya, barang siapa berkata-kata ketika khatib sedang berkhutbah, walaupun memperingatkan sahabatnya dengan perkataan diam saja sekalipun, maka nescaya sia-sia pada jemaatnya. Maka dari itu diamlah dan dengarlah doa taat. Mudah-mudahan kita mendapat taufik dan hidayah setelah Allah, insyaallah. Alhamdulillah, Badal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha' wallahu wasi'un 'alim. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى وقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Surah An-Nisa ayat 29 yang bermaksud, wahai orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasulullah dan kepada ulil amri, yaitu orang yang berkuasa daripada kalangan kamu. Kemudian jika kamu berbantah-bantah yang berselisihan dalam sesuatu perkara, maka adalah kamu mengembalikannya kepada kitab Allah, yaitu Al-Quran dan Al-Sunnah Rasulnya, jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat. Yang demikian adalah lebih baik bagi kamu dan lebih elok pula kesudahannya. Sidang umat yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita meningkatkan rasa takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Semoga kehidupan kita akan senantiasa diberkati dan mendapat kerahmatan dari Allah Subhanahu wa taala di dunia dan juga di akhirat. Di pertemuan pada hari ini akan memperkatakan tentang tajuk mencari ridha Allah melalui amalan berwakaf. Masyarakat muslimin rahimahumullah, sekiranya seseorang itu ingin menghitung nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, niscaya ianya tidak akan mampu dihitung dan diperkira. Di antara nikmat yang besar yang telah dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan kita ialah nikmat memiliki harta benda. Namun ingatlah, setiap nikmat yang diberikan kepada kita itu akan dipersoalkan di alam akhirat nanti. Setiap lebihan harta yang ada dalam kehidupan kita akan ditanya oleh Allah tentang bagaimana ia dibelanjakan. Sama ada ia dibelanjakan pada jalan yang betul atau ia telah disia-siakan pada tempat yang tidak sepatutnya. Bimbang ingin mengingatkan sedang hadirin sekalian bahwa setiap sesuatu yang kita belanjakan pada jalan Allah, maka ia tidak akan menjadi sesuatu yang sia-sia. Allah Subhanahu wa taala mengangkat kedudukan orang yang ikhlas membelanjakan hartanya dengan kedudukan yang amat tinggi di sisi Allah. Hal ini ditegaskan melalui firman-Nya dalam surah Al-Baqarah ayat ke-261 sebagaimana yang dibacakan di awal tempat tadi, yang bermaksud perumpamaan derma
dan nafkah yang dikeluarkan oleh mereka yang membelanjakan hartanya di jalan Allah adalah seperti sebutir benih yang menumbuhkan 7 tangkai dan pada setiap tangkai terdapat 100 biji. Allah melipat gandakan ganjaran bagi sesiapa yang dikehendaki. Sesungguhnya Allah maha luas rahmat kurnianya lagi maha mengetahui. Melalui ayat ini ditegaskan bahwa orang yang ikhlas membelanjakan hartanya, maka harta itu akan menjadi berkah. Bahkan harta seseorang itu akan dilipat gandakan lagi melalui jalan yang tidak disangka-sangka. Amalan-amalan seperti berzakat, berwakaf, dan bersedekah adalah merupakan cara untuk kita menzahirkan rasa syukur terhadap iman kurniaan Tuhan. Amalan berwakaf sebagai contoh adalah merupakan salah satu daripada cara untuk kita memanfaatkan harta kepada orang lain. Wakaf termasuk menyerahkan sesuatu yang merupakan hak miliknya untuk kegunaan maslahat umat yang dibuat semata-mata karena mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Harta wakaf adalah berbentuk kekal dan boleh juga dikembangkan dalam berbagai bentuk manfaat bagi keperluan umat Islam dan masyarakat yang akan datang. Baginda Rasulullah SAW adalah merupakan contoh terbaik yang menjadi pencetus kepada amalan berwakaf. Hal ini dapat dilihat ketika Rasulullah SAW sampai ke bumi Madinah. Baginda terus mendirikan Masjid Quba untuk kegunaan umat Islam. Rasulullah SAW kemudian yang membangunkan Masjid Nabawi di tengah-tengah ibu kota Madinah. Diriwayatkan bahwa Rasulullah SAW telah membeli tanah tersebut daripada 2 saudara yatim, Sahal dan Suhail, dengan harga 10 dinar emas. Baginda kemudiannya mewakafkan tanah tersebut bagi tujuan pembinaan masjid. Para sahabat juga tidak terkecuali daripada melaksanakan ibadah wakaf. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu contohnya telah mewakafkan 9 tanah di Khaybar untuk manfaat umat Islam. Begitu juga Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu yang pernah membeli sebuah perigi daripada seorang lelaki Yahudi dan kemudian mewakafkannya untuk kegunaan dan manfaat orang ramai. Pada hari ini juga kita dapat melihat bagaimana harta wakaf dapat mempertabatkan syiar Islam di seluruh dunia. Azhar di Mesir adalah merupakan sebuah contoh pusat pengajian tinggi yang telah melahirkan ratusan ribu ulama dan pendakwah. Ia telah terbina melalui wakaf umat Islam. Begitu juga beberapa hospital dan klinik-klinik wakaf yang ditaja sebelumnya daripada harta wakaf umat Islam. Sidang umat yang dirahmati Allah sekalian. Amalan berwakaf merupakan satu amalan yang menjamin ganjaran pahala yang berterusan. Seseorang yang mewakafkan hartanya untuk kegunaan orang lain adalah seumpama meletakkan suatu pelaburan manfaat yang tidak terhenti. Selagi mana ia memberikan manfaat kepada orang yang menggunakannya, selagi itu pahalanya mengalir umpama air sungai yang tidak pernah kering. Al-Imam Ar-Rafi'i menegaskan bahwa pahala berwakaf itu akan berterusan mengalir kepada orang yang melakukannya. Ia berbeza dengan pahala bersedekah, karena pahala bersedekah tidaklah berterusan mengalir seperti pahala berwakaf. Allah Subhanahu wa taala menegaskan di dalam Al-Qur'an bahwa sesungguhnya seseorang itu tidak akan dapat mencapai derajat kesempurnaan dalam melakukan kebaikan sehinggalah dia membelanjakan harta yang paling disayangi. Hal ini sebagaimana yang disebutkan dalam surah Al-Imran ayat yang ke-92. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min
bermaksud kamu tidak sekali-kali dapat mencapai hakikat kebaikan yang sempurna sehingga kamu membelanjakan sebagian daripada harta yang kamu sayangi. Dan apa-apa saja yang kamu belanjakan itu, sesungguhnya Allah Maha mengetahui. Diceritakan bahwa Abu Talhah merupakan seorang sahabat daripada golongan Ansar yang memiliki kebun kurma yang paling banyak di Madinah. Antara kebun kurma yang paling disayanginya adalah yang terletak di Bayruhah. Dalam sebuah riwayat daripada Imam Al-Bukhari ada menyebut bahwa apabila Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat ini, lantas Abu Talhah terus berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya antara harta-harta yang saya paling sayangi adalah kebun Bayruhah. Harta itu saya sedekahkan untuk Allah dan saya mengharap balasan kebaikan dan pahalanya di sisi Allah. Ya Rasulullah, silakan apa yang akan kamu lakukan menurut petunjuk Allah kepadamu yang terhadap kebun itu. Lalu Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud, wah, itu adalah harta yang menguntungkan. Itu adalah harta yang menguntungkan. Aku telah mendengar apa yang engkau katakan tentangnya, dan sesungguhnya aku berpendapat agar engkau memberikannya buat kaum kerabatmu. Lalu Abu Talhah pun mengakhirkan kepada kaum kerabatnya. Tindakan yang dilakukan oleh Abu Talhah ini adalah gambaran jelas bagaimana harta kesayangan beliau diabadikan dengan cara berwakaf. Ia dilakukan dengan penuh ketakwaan dan semata-mata mengharapkan ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita termasuk di dalam golongan orang yang mempunyai semangat untuk berwakaf pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah muslimin rahimakumullah. Sebagai kesimpulan bagi mengakhiri rahmat kita pada hari ini, Mimbar ingin mengingatkan bahwa setiap harta yang dibelanjakan pada jalan Allah itu akan diberikan ganjarannya. Setiap sumbangan yang kita wakafkan sama ada digunakan dalam pembinaan masjid, surau, sekolah agama, pusat tahfiz dan sebagainya, boleh dilaksanakan melalui Majelis Agama Islam Negeri Johor atau melalui pembelian saham wakaf Johor dan tabung wakaf rakyat Johor. Rasulullah SAW pernah berpesan bahwa apabila mati seorang anak Adam itu, maka akan terputuslah amalannya kecuali 3 perkara: sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat, dan anak saleh yang mendoakan kedua orang tuanya. Marilah kita hayati firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 148. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa likulli wajhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat aynama takunu ya'tibikumullahu jami'an innallaha 'ala kulli syai'in qadir. Yang bermaksud, dan bagi tiap-tiap umat ada kiblat masing-masing untuk mereka menghadap ke arahnya. Maka berlomba-lombalah kamu dalam berbuat kebaikan. Di mana saja kamu berada, pasti Allah akan mengumpulkanmu semuanya pada hari kiamat untuk menerima balasan. Sesungguhnya Allah Maha berkuasa atas segala sesuatu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wal dhikril hakim. وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات واستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. آمين يا موافق طاعين ووفقنا لطاعتك أجمعين وتب
علينا وعلى المسلمين واغفر ذنب من يقول أستغفر الله العظيم أستغفر الله. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإقاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا سيد البشر صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه من اتصلت عينهم بنظر وأذن بخبر. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله فيما أمر واتقوا عما نهاكم عنه وزجر. Wahai Allah, ingatlah bahwa dunia ini adalah tempat tumpangan untuk sementara. Akhirat juga sebenar-benar tempat yang kekal untuk selama-lamanya. Oleh itu, marilah kita bertakwa kepada Allah untuk mendapatkan kebahagiaan serta menyelamatkan diri daripada siksa akhirat. Allah berfirman dalam surah Al-Ahzab ayat 56, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Yang bermaksud sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat, yakni memberi segala penghormatan dan kebaikan kepada Nabi Muhammad SAW. Wahai orang yang beriman, berselawatlah kamu kepadanya serta ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan yang sepenuhnya. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Marilah kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah meridai keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, dan sahabat-sahabat baginda yang sama-sama berjuang menegakkan agama Allah yang Maha Suci ini radhiyallahu anhu. Seterusnya kepada bapak saudara junjungan kita Sayyidina Hamzah dan Sayyidina Abbas radhiyallahu anhuma, cucunda baginda Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma, putri-putri baginda Sayyidatina Fatimah Zahra dan lain-lainnya radhiyallahu anhunna, istri-istri baginda Sayyidatina Khadijah, Sayyidatina Aisyah dan lain-lainnya radhiyallahu anhunna. Kepada sekalian keluarga, sahabat-sahabat, pengikut sahabat radhiyallahu anhum, dan yang menuruti mereka itu dari semasa ke semasa hingga hari kiamat. Allahumma ighfir muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ampunkanlah sekalian kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, sama ada yang masih hidup atau yang telah meninggal dunia. Ya Allah, peliharakanlah akidah kami yang melandaskan akidah ahli sunnah wal jamaah, aliran al-Asy'ariyah dan al-Maturidiyah. Ya Allah, pelihara, lindungi, jauhi, dan selamatkanlah apalah kiranya diri kami ini, zuriat keturunan kami, keluarga kami, dan umat Islam keseluruhannya daripada apa jua bala dan bencana, wabak dan penyakit, segala mara bahaya, kesusahan dan keburukan. Ya Allah, kurniakan kemuliaan dan kesejahteraan kepada mereka yang berjihad dan menafkahkan hartanya ke jalan-Mu, seperti pembayar-pembayar zakat, pewakaf-pewakaf dan seumpamanya. Ya Allah, kurniakanlah taufik dan hidayah, kekuatan, kesejahteraan dan pertolongan kepada ketua-ketua negara Islam dan raja-rajanya, khasnya kepada Ambakal Hanis al-Syari'ati, Sultan Ibrahim bin Al-Mahmud, Sultan Iskandar, Sultan yang diperkuat bagi negeri dan jajahan tak berjohor darul tadi. Kepada Raja dari Saudiah binti Al-Mahmud Sultan Idris Shah Permaisuri Johor, kepada Tunku Ismail binti Sultan Ibrahim Tunku Mahkota Johor, dan Puan Besar Khadidah binti Mustamam, paduka putra-putra dan putrinya, kerabat-kerabat raja dan raja sekalian. Allahumma a'inal Islam wal muslimin wa amrul tanki wa isanyati wal musyrikin wa kullu man wa'anu wal din. Allahumma farij umur al muslimin
وابتعدنا عن المدين وأحسن خلاص المنجون واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخيا وسائر بلاد المسلمين آمين يا رب العالمين. اللهم أدخلنا وذرياتنا وانصرنا وكن على الجنة والأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما